phom raug npawg Paj Ntxawg tua ua dab txaus ntshai kawg kiag. Zoo siab thiab kuj rhiab siab tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg. Tsoom mloog peb sawv daws tib si ua ke dua thiab kuj koom loo zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los rau kuv Koom Loo Yus Lias channel. Tiam sis txawm li twg los tus tuaj tshiab tuaj qub kuj xws li kom nej nco qab ntsoov hais tias nyob rau hauv no tsuas piav ntuj sab sij huam lub neej qub qab ib txhia pob ntseg hnov xwb qhov muag tsis pom. Yeej paub koj tus kheej thaum mloog lawm yuav hnyav siab yuav txob siab thiab yeej ntseeg tsis tau, tiam sis li twg los kuj ua lub siab ntev nrog kuv mloog thaum pib mus rau thaum xaus es txhua tsav txhua yam xav tias yog sab sij huam lub ntuj qub qab xwb es thiaj tsis ua kev nyuaj siab rau koj tus kheej. Hnub no peb los hais ib tug txiv ntxawm los puas ib tug txiv hlob txoj me dab neeg txaus txaus ntshai ua ke. Es txawm koj ntseeg thiab tsis ntseeg los thaum mloog tag lawm thov pab nias tus ntiv tes xoo rau kuv thiab pab kaum like kaum share rau kuv. Tus txiv ntxawm no nws kuj hais tias zoo siab yus piav lub neej qub qab ntev los mus ntau xyoo lawm. Thaum ntawd mas ntshe thaj tsam li ntawm xyoo 2004 nce rau xyoo 2005 no xwb. Kuv ces kuv hu Zam Xeeb no na, ho kuv muaj ib tug npawg, tus npawg ntawd no mas yog kuv niam tus nus kiag tus tub. Nws lub npe hu ua Paj Ntxawg, Paj Ntxawg mas ntshe thaj tsam li ntawm twb 42 rau 43 xyoo lawm. Ho kuv los yeej hnub nyoog siab tsawv lawm thiab thaj tsam li ntawm 47 rau 48 xyoo lawm. Npawg Paj Ntxawg ces ho yau kuv. Thiab ib tug vauv hu ua vauv Tswv Thoob, tus vauv no ntshe li ntawm twb yog 32 los 34 xyoo. Lub niag caij ntawd tab tom ntshe li ntawm lub niag ib hlis yuav nce mus rau ob hlis no, no peb caug tag sawv daws tab tom luaj teb tag zom pes zaws. Lub niag caij ntuj no tsis tsawv thiab, ntuj qhua teb nkig, ces npawg Paj Ntxawg txawm hais kuv tias, Ab hlob Zam, luaj teb tag lawm, seb koj puas khoom, khoom no ces peb mus tua nploos thiab mus yos hav zoov. Mas mus ntawm peb mus rau ib koog hav zoov mas muaj muaj tsiaj mas yuav mus li ib hnub ke na. Yog kev zoo zoo mas nyaj tsis tau li ib hnub thiab, tab sis mas tej niag kev raws kwj deg kwj hav, raws kaum roob kaum hav. Niag hav zoov tsuas muaj lw, tej thaum twb tsis muaj lw thiab ces tsoo hav khaub hav tsuag, ces xav ib hnub mas 3 moos kiag mam li txog ntua rau pob pem chaw yos. Ces npawg Paj Ntxawg txawm rau kuv tias, Hlob Zam, luaj teb tag lawm thiab tsis tau ua dab tsi ces wb mus yos hav zoov tua nploos tua kauv seb puas tau tsiaj dab tsi. Ces kuv mas ntov ntoo tag lawm tab sis mas tseem txo ceg ntoo, kuv txawm tias, Ab npawg Paj Ntxawg, mus los tau kawg mas tab sis mas kuv tseem tshuav ob peb niag ceg ntoo ces koj tos kuv tso, kuv mus txo ob peb tug ceg ntoo tag, wb mam li mus es koj sim mus yaum seb puas muaj leej twg ua wb luag thiab. Ces npawg Paj Ntxawg txawm kuv tias, Ua ntawd. Ces kuv thiab poj niam peb txawm mus txo ceg ntoo ib hnub lawm ces npawg Paj Ntxawg txawm mus yaum yaum ces tau ib tug vauv uas vauv Tswv Thoob. Tau ob hnub tom qab ntag lawm, npawg Paj Ntxawg txawm tias, Hlob, es koj teb ua li cas lawm? Kuv tias, Tag lawm thiab mas, tshuav luaj tshuav me ntsis me ntsis xwb, yog tias mus no ces mus los mus poj niam me nyuam los mam li kheev ua. Ces peb txawm mus na, tag kis ntawd cuag tib ntxo taug kev tawv tawm plaws ntawm qhov rooj ntshe li ntawm 5 moos, tab tom xov tooj cua hais lus Hmoob kiag xwb ces peb sawv ntxov tseem mus lauj, twb tsis noj mov li na, ntim kiag ib qho mov mam li mus lawm xwb na. Peb mus ib hnub tab tom ntshe li ntawm 2 moos ntawd ces peb mus txog rau pem hav zoov lauj. Mus txog rau pem ces hmo thib ib no peb kuj tua tau tus puav yij thiab los mus rau nra me qaib qus. Peb pw qhov ntawd ib hmos ces tag kis peb txawm rhais chaw ntawd mus pw rau ib qho tom ntej. Ces hmo thib ob tav tau ntshe li ntawm 3 moos yuav rau 4 moos lawm lauj, tav lub caij yos ntawd. Ces kuv thiab npawg Paj Ntxawg wb txawm ua ke mus rau kwj ha rau pem lawm os, ho niag vauv uas Tswv Thoob ces nws txawm nqis rau nrad sab roob sab tid lawm. Wb mus txog rau pem ces lub kaum hav ntawd ua ob lub kaum hav. Kuv niag npawg Paj Ntxawg txawm kuv tias, Hlob, koj mus no rau pem es kuv taug lub kwj ha no rau tod, ib chim no ces wb los sib ntsib qhov no. Kuv tias, Aw. Ces wb txawm mus na, kuv txawm nce ntawd rau pem ces kuv mus txog rau pem ua cas muaj cov niag txiv zib kauv kuj no no thiab, neeg kauv ces los laig xwb. Kuv txawm mus ua tsuag tsuag taug kiag ib lub chaw nyaj siab txij nkaus li qab nthab ntag, kuv nce mus zaum rau saum. Ua cas kuv nyuam qhuav zaum kiag tus ntshe li ntawm 20 nas this no xwb ua cas txawm sib rig ruaj rig ruaj rig ruaj sab tid ntag lauj. Mas nyob rau ntawm tsob txiv zib ntawd mas ib lub me nyuam pob roob rau zaj tod ces nplees hlo rau zaj tod ces kwj ha tod lawm. Ces ntaj has liam rau sab tid nws hav zoov lam cum nrig cov niag me nyuam nroj tau cua ntxuj ntxiag txij li duav txij xwb pw, yeej muaj cov me nyuam nroj thiab. Ua cas kuv hnov rig ruaj rig ruaj rig ruaj ntawm kuv sab xis sab tid ntag, kuv tias, Ub, kauv los lawm pob, los npua teb los. Ua cas pheej los nres los nres lawm, rig ruaj rig ruaj rig ruaj nres, rig ruaj rig ruaj rig ruaj nres. Kuv txawm tig zoo zoo rau sab tid. Ua cas los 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 tod los tshwm plaws rau sab tid, ub, tus npua teb ntshe muaj li ntawm rau caug ntawd ntag, tus npua teb txhob txhaub thwv txoob dab rhuv xwb. Kuv nta loo phom, tab sis ntawd rau tid mas ntshe deb li ntawm 30 daj los puas mus rau 40 daj ntawd ces ub deb heev. Ces tus npua teb mas yeej ncaj qha los rau ntawm tsob txiv kuv nyob ntawm na. Kuv txawm tias li twg los nws yuav tsum los rau qhov no xwb. Kuv txawm tua qhov no mus rau tid los yeej tsis raug, ces kuv tos twj ywm kom nws los ze thaj tsam ntawm no. Mas yeej yog tus npua teb tiag tiag na, los ces yeej tshiav cov ntoo maj mam los maj mam xam ub xam no li ub li no. Kuv nta phom zoo zoo rau thaum no ces ib ce tseeg laim dais xwb ntag, yeej zoo siab tshaj plaws tias tus npua teb no kawg ntog qhov no xwb xwb. Yeej nruab qe hlau tib si, thaum no mus zov kauv lawm ces yeej nruab qe hlau rau hauv phom kej tib si ces kuv yeej nta zoo zoo rab phom ces yeej nias rawv ntawm xwb pw. Es yeej tsom rawv yoog rawv yoog rawv yoog rawv rau tod kom nws los ze ces kuv cia li tua kiag xwb no na. Ces los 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 kuv saib yeej yog tus npua teb ntag, ces los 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 ploj ntais rau lub me nyuam vos hav tom lub me nyuam pob roob rau sab tod. Ces kuv yeej ntsia ntsoov hais tias nws yuav los tawm kiag ntawm lub pob roob no ces los kiag ob peb ruam ntxiv xwb ces kuv tua kiag na. Ces los ploj ntais rau hauv ntshe thaj tsam li ntawm yub luag 1 nas this xwb ua cas nroj txawm sib co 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 ua tom lub pob roob kiag tod los rau ntawm kuv lawm ntag lauj. Kuv npaj phom roo rau tod ntag, ib sab qhov muag ces yeej tshuav qi tshuav qi lawm xwb. Ua cas los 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 tshwm plaws ntsej muag liab ploog. Kuv saib kiag ub, yog kuv niag npawg Paj Ntxawg xwb. Kuv ib ce tuag tag nrho kuv rab phom kuv muab viam kiag rau sab pem tsheej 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 kuv ntag ntuj, ua cas yuav mus txog tag npaum no. Ib ce tuag tas li lawm ntag, thaum no tsis muaj ib lub zog li lawm na, txog siab qhi xwb. Thooj zoo tawm kiag ib ce fw ntag. Kuv saib rau sab tid yog npua teb tiag tiag ntag, twb tsis yog tias saib yim pliag na, ntshe nws los sab tid los yam ntev kawg los yeej li 3 nas this, yog luv los yeej 3 nas this ntawd. Es kuv saib yog npua teb tiag tiag hav zoov lam cum nrig li, nplooj qhuav ces zeeg tshawm dab rhuv twb xwb. Ua cas ho los mus tshwm plaws ntawd yog npawg Paj Ntxawg xwb. Npawg Paj Ntxawg xam ub xam no, tus niag ntsej muag liab ploog nqa niag phom kej, lub niag hnab phom fiav zuj sis ntawm ib sab. Kuv zog tas nrho lawm ces nws tsis nco qab pom kuv thiab, kuv mam li xuav kiag tias, Npawg, nws mam tsa kiag taub hau xam rau ub rau no. Kuv ib nyuag co tes thiab kuv tias, Npawg, thaum no kuv tshee heev lawm ne. Yog mam li pom kuv ces tias, Ub, hlob, koj nce zos dab tsi na? Thaum no hais lus yau tsawg thiab, kuv tias, Los tom no. Mus rig ruag rig ruag, yog kuv tua mus rau tod ces tab tom rau rau xwb na, ntshe li ntawm 10 daj los puas 11 12 daj no xwb na. Kuv txawm nqis los rau hauv ces muab rig ruag rig ruag los txog yog tias, Ub, zaj niag txiv zib no kauv kawg kawg thiab sav yog. Kuv yeej hais tsis tau lus nrov rau yawg li lawm lauj, tshee tshee xwb. Kuv tias, Npawg, es los tid los yog koj los? Yawg tias, Kuv los tid los ces kuv los tshwm ntawd xwb tiag. Ub, kuv tsis muaj ib lub zog li lawm lauj. Thaum no kuv kuj tsis paub tias xyov nws yog neeg neej los dab li lawm thiab lauj. Kev mus yos hav zoov ib txwm tsis tau muaj dua no ib zaug kiag li, ua cas zaum no yuav mus txawg tag npaum. Ces kuv txawm tias, Npawg, kuv pom koj los sab tid yog tug npua teb. Koj puas paub kuv npaj rawv phom, koj tshwm plaws ntawd cas kuv saib yog koj, kuv cia tuag tag li. Ces kuv niag npawg txawm luag nyuj nyav xwb, Hais tsis kuv xwb a, niam npua teb li cas na. Ces npawg Paj Ntxawg txawm rau kuv tias, Hlob, koj kav tsij zov no es kuv nce qhov no rau pem seb puas muaj nraj puas muaj yij pw pem, kuv mus rau pem lawm. Ces nws txawm muab rig ruag rig ruag rau pem lawm lauj, kuv txawm nce rov qab mus rau saum lub niag lawj uas kuv ua saud, kuv mus zaum saud, ub, txog ib zaj siav ib zaj siav xwb lauj. Ua cas mus ntshai tag npaum li ntawd, twb ntev loo los kuv tseem tsheej qub qees, tab xav zoj tias, Ab, yog kuv tsis ua zoo es Kuv cia li tib phom rau kuv niag npawg es ntog khwb rwg ntxiv ntawd lawm, yog kuv yuav ua cas, ua cas kuv saib sab tid yog npua teb tiag na. Thaum no mas kuv pheej xav ub xav no xav ub xav no, pheej xav li tej laus hais tias nyob tsam ib ntsis yog dab mooj qhov muag los dab npog qhov muag li ub li no. Kuv zov zov ib chim tab tom yuav luag tsaus ntuj ua cas rib ruaj rib ruaj rib ruaj tod los. Thaum no ces kuv muaj ntsis ntshai tsam tias nyob tsam ib ntsis kuv niag npawg Paj Ntxawg ho rov qab los pem los ntawm kuv thiab, rau qhov yuav tsaus ntuj lawm ces ntshe nws los hais wb es mus no ces kuv yeej npaj phom thiab, tab sis mas thaum no kuv npaj phom kuv tsis tawm phom rau tod lawm os. Kuv saib ua cas dub lug dub lug dub lug los tod los tus niag maum kauv sav, pob ntseg coj ntuj ntoos ntuj ntoos, tus niag liab ploog los tod los. Kuv xav zoj tias kuv tuag, tab sis kuv ib ke xav tias ab, ua cas pas tas ua rau kuv cia li ntshai tag npaum li no lawm. Kuv saib kom tseeb tseeb tso kuv mam li tuag, nyob tsam ib ntsis kuv ho yuam kev thiab. No ces kuv txawm ntsia thaum no yuav tsaus ntuj yuav tsaus ntuj thiab. Ces nws txawm los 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 yuav luag txog rau hauv ces ntshe nws hnov wb ntxhiab na. Cia li tsa kiag taub hau xav kiag pem xav kiag tod, xyov ua cas cia li ho pom kuv thiab. Kuv tab tom taw kiag phom rau yuav luag nyem xwb ces nws tib yam ntshe deb dhia qhov ntawd rau puag tod ntshe deb li ntawm peb dag. Kuv pom nws tib txoos pwm xwb ces ua nws qab tws daj dawb lias xwb ces nrov ruag tod xwb ces tib plhawg tib plhawg tib plhawg cov hmab luaj nkaus ntiv tes ces nws dhia mus phoom ces tu nreem tu nreem lawm xwb na, nrov ruag pog nram kwj ha lawm. Ub, cas mus khuv xim tag npaum li no. Es kuv tsis tua kiag, kuv pheej tseem saib mus saib los tias nyob tsam ib ntsis yog niag npawg thiab yuav tsaus ntuj lawm pom tsis tshua tseeb. Ces niag kauv khiav lawm lauj, mus tseg tseg puag tim kaum hav tid. Kuv txawm nyob nyob tsaus ntuj ib chim ntshe li ntawm 9 moos thiab, tsis maj tsis los no no ces kuv txawm los mus rau nram chaw pw lawm os. Kuv los txog rau nrad ua cas kuv niag npawg Paj Ntxawg twb xub los txog lawm. Kuv tias npawg, koj mus pem tsis muaj chaw zov los? Yog tias tsis muaj dab tsi li tiag, yeej raub raub thiab tab sis mas xyov ntshe tsiaj dhau dej lawm los ua cas tua tau ob niag nas. Ces hmo no Vajtswv tau tua tau ib niag mab thiab, yuav luag tsaus ntuj xwb ces mab tuaj noj txiv ces tua tau ib niag mab. Peb txawm los tseev noj hmo ces pheej tseem tham lawm, kuv txawm tias ub npawg Paj Ntxawg, xyov pas tas nws yuav ua li cas li lauj, ntshe dab ntxeev kuv qhov muag los xyov puag kuv saib kuv li cas li, koj los tid los kuv saib yog tug npua teb ntag. Yog kuj luag luag thiab xwb tsis ua cas, tej zaum ntshe niag fab fab koj pom zoo li ntawd xwb. Ces peb pw ntawd ib hmos, tag kis peb kuj mus tua nas sawv ntxov tua noog sawv ntxov kuj tau tus puav thiab. Thaj tsam li ntawd twb yog 10 moos ntawd ces peb rhais chaw ntawd rau puag pem toj zog lawm thiab lauj. Peb mus ntshe li ntawm 2 xuab moos los rau 3 xuab moos rau pem txog pem, peb txawm mus nrhiav chaw pem ces ub pem mas tsiaj coob lauj. Ces txawm mus saib chaw rau ub rau no ces kuv niag npawg txawm mus pom ib tsob niag txiv zib kauv no no khawv khawv thiab. Ces peb txawm los mus sib tham os, Vauv Tswv Thoob ces nws nce roob rau pem lawm, ho kuv niag npawg Paj Ntxawg ces nws taug vas hav mus rau pem ces mus zov tsob txiv zib pem. Ho kuv no ces kuv txawm hla sab roob ntawd mus rau pog pem ces kuv mus zov nploos pem lawm. Ces sawv daws twb tsis tau noj hmo li na, kuv niag npawg Paj Ntxawg txawm nti kiag qhov me nyuam mov ntshe nyaj thaj tsam li ntawm ob lub nyuag nrig ntawd, txawm tias npaj mus thiab nyob tsam ib chim ho nkees los ces tag kis zov nas sawv ntxov thiaj li tau noj. Ces kuv niag npawg Paj Ntxawg nws txawm ntim qhov niag mov ntawd ces nws mus lawm na, nws txawm tias tsob niag txiv zib los nyob muaj ntsis deb pem thiab, yog ib chim tsis pom kuv los no ces kuv pw pem lawm na, es tag kis kuv yos sawv ntxov ces kuv mam los. Es neb pw ntawm no seb tag kis neb ho yos li cas no los thaj tsam li ntawm tag kis seb peb sib ntsib li cas. Ces peb txawm nyias mus nyias lawm na. Niag Vauv Tswv Thoob los nws mus nws lawm, ho kuv los txawm mus rau puag sab nraud lawm. Kuv mus txog nraud, kab nploos mas du lug twb niag qab zib rau ub rau no xwb. Thaj tsam ntshe li thaum no 4 moos 30 yuav luag mus rau 5 moos ntag, hnub twb poob rau puag nraum roob. Cua fiv lawm, tau khaub tau tsua poob rhij rhij rhuaj rhuaj, tas lub caij nas twb dhia zib pes qees tuaj mus quv paj tsawb, plig plog rau ub rau no, nas txheeb mas tshe ib zaj pem ib zaj tod, hooj twm los tshe sib nrhav puag saum tej ntsis ntoo. Nas txheeb ces dhia cov nplooj tsawb ces nrov plig plog pem toj nram hav xwb na. Ces li cas los yuav tua nploos lawm ces tej niag nas yeej tsis tua li ces kuv txawm mus thob thob tau ib qho nyuag chaw. Ua cas kuv nyuam qhuav thob thob xwb, hnov rab phom nrov ploj loo, pag, sab nraud tuaj lawm lauj. Nrov sab nraud uas npawg Paj Ntxawg na, kuv txawm tias ub, ntshe npawg Paj Ntxawg twb tua kauv lawm pob, tej hmo no ntshe kauv tawm ntxov lawm ua cas. rau ib phom nws npawg Paj Ntxawg ntag lauj. Ces kuj txawm zov nploos, zov tsaus ntuj kiag ib pliag xwb, ces ib tug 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 tuaj ntag lauj. Kuv Kab Loos Teeb tib tug niag txho txhauv thwm thiab kuj tib phom rau kwv rwg ntxiv ntawd. Kuj txawm khaws tau los rov qab los zaum ib chim. Thaj tsam ntshe twb li ntawm 9 moos lawm, ib niag nram qab tug tug tug. Kab Loos Teeb tib tug niag dawb paug txho txhauv thwm thiab kuj rov qab tib phom rau tau ib tug thiab, tau ob tug lawm os. Kuv zov zov ib pliag tias, Ub, noj dhau lawm ces kav liam puas chawj lauj, twb tau ob tug no lawm ces nyaj tsuas tag li no lawm xwb thiab tsis tas li ntawd los ntshe nploos hnov ntxhiab ces nploos tsis tuaj lawm os. Ces kuj txawm nqa ob tug ntawd los rau nraum chaw pw no ces niag vauv Tswv Thoob twb xub xub los nraum chaw pw lawm, tua tau ob niag nraj. Ces txawm coj los tseev os, niag vauv txawm hais kuv tias, Hlob, es txiv Paj na, kuv tias xyov, yog mus rau pog pem li pas tas yog hais lawm. Pas tas thaum twb tsis tau tsaus ntuj kuv hnov phom nrov ib teg pem, tsis paub tias yog tua dab tsi na, tej zaum ntshe yog tua tsiaj lawm ntag lauj. Ces niag vauv txawm hais kuv tias, Ub hlob, ntshe nws tua tsis raug pob yog, yog tias tua raug na, ntxim nws yeej los lawm na. Kuv tias xyov tiag. Ces wb txawm muab cov niag nraj ntawd thiab cov niag nploos ntawd tseev tsuag tsuag tag coj los qhav ua hmo noj. Txawm tseg ib qho zaub rau kuv niag npawg Paj Ntxawm. Thaum no mas twb lig lawm na, tab tom ntshe li ntawm 1 moos ib tag hmo dua lawm, no no txias txias thiab. Ces wb txawm pw na, ua cas kuv qaug kiag cev pw xwb kuv txawm hnov xuav xuav, xuav ib yam li neeg ya hav zoov los pheej xuav kuj kaub kuj kaub na. Kuv txawm tsa taub hau mloog, ua cas ntsiag to lawm. Kuv rov qab pw kiag, rov qab hnov xuav xuav, zoo nkaus li nws pheej ua yij quaj ua ub ua no quaj, zoo nkaus kuv niag npawg Paj Ntxawg los. Rov qab tsa kiag taub hau mloog ua cas ntsiag to thiab. Thaum no lub niag qhov cub cig no wb kaw tawm cig luj li luj li, ntsau tsis tsawg tsis tsawg lawm. Ces niag vauv Tswv Thoob txawm tias, Ua cas na hlob? Thaum no mas kuv pheej tsa taub hau mloog, tsa taub hau mloog ne, kuv txawm tias zoo nkaus li hnov xuav xuav, es tsis yog npawg Paj Ntxawg ho koj puas hnov xuav? Niag vauv tias, Tsis hnov a. Ces niag taum txuas los quaj sib nrho sib nrhav, kab tsaus ntuj los quaj zig qeeg. Kuv tias kuv hnov xuav xuav zoo nkaus li yog npawg Paj Ntxawg los na. Niag vauv tias, Tsis yog, ntshe tej niag taum txuas quaj koj hnov li ko xwb os. Ces pw ua cas ntsiag to tsis hnov dab tsi li lawm lauj. Ces twb li ntawm ntshe yog 2 moos yuav rau 3 moos no no ces kuv rov qab sawv los mus rau ib lwm qhov cub cig ntsaj thuav qhav wb cov niag nploos thiab cov niag nraj ntawd. Ces kuv tsaug zog lawm os, thaum no lub qhov cub yuav luag ntshaus, ua tshuav cov ncai pheej cig luj li luj li thiab tshuav qhov nyuag nplaim me me es tej thaum pheej ib nyuag cig ib nyuag cig es pom kev lim loog lim loog ntawd. Ces niag vauv Tswv Thoob nws txawm ib nyuag tsa taub hau saib no ua cas zaum khoob ntsis ntawm qhov cub no na. Mas nws zaum ntawm qhov cub mas thooj zoo nkaus li nws muab nws ob txhais tes coj los teem rau ntawm nws lub taub hau es ob lub luj tshib teem ntawm hauv caug na, no no es txawm zaum nte taws ntawm qhov cub ntawd. Pom lim loog lim loog xwb, yog neeg tiag tiag ntag yeej muab ob txhais tes txheem ntawm taub hau ze, zaum tus niag taub hau paus nees ntawm qhov cub ntawd. Ces vauv Tswv txawm xav tias ntshe yog kuv es no kuv sawv nte taws saib ua cas kuv pw ntawm ib sab ntawd. Ces vauv txawm rov qab ib nyuag tsa taub hau saib mus rau nrad, ub, ntshe yog txiv Paj los txog ntshe no no txiv Paj, txiv Paj los nte taws ho. Ces niag vauv txawm tias, Txiv Paj, koj tuaj dab tsi na? Koj tuaj puas laib? Ua cas tsis teb. Wb noj mov tag lawm seb, tshaib plab no ces koj nrhiav mov noj, wb twb tseg qhov niag zaub thiab koj noj. Los tsis teb. Tab sis mas vauv hais lus los vauv pheej tsis hais tias hais lus es ntsia ntsoov nws, pheej nti pheej pw ces pheej hais lus xwb. Ua cas hais los tsis teb, hais tsis teb, ib nyuag tsa taub hau xauj, khoov ntshis dub nciab ntawd tiag. Ces niag vauv txawm rov qab pw lawm. Ces ub, tsaug zog lawm lauj, ua cas hnov los twb yuav kaj ntug lawm lauj, hmo thib peb no lawm ces sab sab tshaj plaws lawm na. Ua cas noog dub twb quaj xis niab pom kev dawb pes vog lawm. Ho kuv los kuv tsaug tsaug zog thiab, niag vauv txawm tsa kuv tias, Hlob, kaj ntug lawm os, koj puas mus yos qhov twg na? Kuv txawm tsa loo taub hau saib, kuv nqa dej me nyuam pam thiab, yos kiag pam ub twb pom kev dawb pes vog lawm sav. Kuv tias, Ub vauv, ua cas mus hnov lig tag npaum li no, nag hmo wb phov lig thiab ntshe ob peb hnub no sab sab tsis hnov li yom? Vauv tias yog. Ces txawm npaj khoom zoj pes zeeg ces kuv niag vauv txawm tias, Ub, es txiv Paj ne, ua cas txiv Paj txawm tsis sawv mus thaum twg lawm thiab ho tsis hnov? Kuv txawm tias, Ub, ntshe txiv Paj npawg Paj tsis tau los pob. Yawg tias, Ub, nag hmo kuv twb pom los twb zaum ntawm qhov cub ntawd ne. Kuv tias, Pom los mas los hos. Kuv tias, A, yog los no ntxim hnov pom, niag vauv tias los ab. Kuv tsa taub hau saib thaum koj sawv los mus rauv taws tag ib pliag ces kuv tsa taub hau saib twb los zaum ntej taws ntawd ntshe tag kis no cuab tib ntxov rov qab mus zov tsiaj lawm xwb os. Ces wb txawm cia li npaj khoom zaj pes zeeg ces nyias mus zov nyias tsiaj lawm thiab. Zov zov twb li ntawm 8 moos tawm wb rov qab los txog rau ntawm chaw pw. Ua cas tsis pom txiv Paj li thiab, ces txawm xav tias ntshe yawg tag kis no ntshe yawg ntim mov mus thiab ces ntshe yawg rov qab mus yos lawm thiab. Ua su noj tag twb tav tau ntshe li ntawm 10 moos los 11 moos tav su lawm thiab los ua cas tsis pom yawg los li ni. Yos hav zoov tav tsam no twb yeej los txhij los txhua tag lawm na, nyob tsam yawg ho mus poob zoo qhov twg lawm pob no. Ces kuv txawm hais rau vauv Tswv Thoob hais tias, Ab vauv, wb sim mus qhov no, lawv uas niag npawg Paj Ntxawg no hnov taws rau pog pem qhov nag hmo kuv hnov phom nrov pem seb nyob tsam ib ntsis yawg ho lam mus yuam kev qhov twg lawm ces yawg tsis pom qab los wb mus nrhiav yawg. Tej zaum mas nag hmo tsaus ntuj ces ntshe nws maub los ces ntshe muab tsis tau chaw lawm ces wb lawv qab mus rau pem. Ces wb txawm lawv qab mus no, lawv qab txog pem tuaj ob peb phom los kuj tsis hnov teb qhov twg. Ab, tsov niag txiv zib yawg zos nyob qhov twg ne? Yawg piav mas zoo nkaus li qhov no qhov tod qhov tid tiag na. Ces kuv txawm hais rau niag vauv hais tias, Vauv, koj mus nram ko rau pog pem, kuv ho mus caj qaum roob no rau pog pem seb puas pom yawg txiav niag riam niag txuas qhov twg na. Es kuv mus rau pem caj qaum roob pem no ces kuv ho mus hu pem thiab tua phom pem, es koj tuaj nram ko tuaj no ces wb sib ntsib lawm pem roob. Yawg txawm tias, Ua ntawd mas hlob. Ces niag vauv Tswv Thoob txawm tav ntav zaj ntawd raws me nyuam kwj ha ntawd, ho kuv txawm nce rau pem caj qaum roob. Lub niag caij ntuj qhua ces mus los yeej tsis pom neeg tes neeg taw dab tsi li thiab, tsuas lam ywj mus nrhiav xwb. Ces niag vauv txawm mus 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 txog rau nrad ua cas pom txiav txiav ntoo ntawd, hniav riam txiav ntoo dawb pes vog ntawd, ho lwg lwg nplooj thiab. Yawg tias, Ab, twb txiav txiav ntoo li no, ntxim ntshe nws ua lawj qhov twg, zov kauv los pom zov tsiaj qhov no pob. Ces niag vauv txawm mus ob peb ruam tom ntej ces xam mus xam los, ua cas ub, saib mus rau tom ntej ntshe li ntawm 30 los 40 daj ntawm na rau pog tod ua cas ib lub niag lawj tod. Ces saib mus tom nraub qaum mus xwb, ces kuv niag npawg Paj Ntxawg pw tib tug niag pheeb ais saum lub niag lawj saud. Yawg txawm tias, Ub, ua cas twb tav su nrig li no es txiv Paj haj tseem zaum saum lub niag lawj saud tseem zov tsiaj na. Yog mas ntsia kiag mus rau tom ntej tsob niag txiv zib nyob rau tod, txiv dai plawg pem ntiag. Ab, twb tav su li no lawm ua cas niag npawg tseem zov tsiaj li no? Ntshe muaj tsiaj tseem los hauv pob, ua cas pheej khoov ntshis pheeb ais saud zoo nkaus li xauj xauj hauv thiab. Los yog nws tsaug zog lawm ne? Ces niag vauv Tswv Thoob txawm ib nyuag xuav tias, Ua cas tsis ntim? Ab, ntshe tsaug zog no, txawm los ob peb ruam tom ntej no, ua cas pom niag nraub qaum xwb khoov ntshis pheeb ais rau pem niag ntoo, rov qab xuav hu los kuj tsis nti li thiab. Ces txawm los ob peb ruam ze zog rau hauv qab ntoo tsis tsawv lawm ntag lauj, saib hauv tuaj mus, ua cas rab niag phov ho hlaub ntawm nws xub ntiag ntawd los rau hauv no, ho nws ho pw pheeb ais ntawd thiab. Eb, nws tsaug zog saum ntoo lawm pob los ua cas? Ntshe nag hmo nws zov zov nws sab sab ntshe ntuj kaj tag kis no nws tsis hnov ntag lauj. Twb txog hauv, niag vauv txawm rov qab hu kiag ib suab, Txiv Paj, no los tsis teb, Txiv Paj los tsis teb. Ces nws mam li lug zog mus rau sab tom hauv ntej no saib tuaj mus rau saud, ub, ua cas nyob rau hauv qab lawj hauv ntshav nrog tawv to liab pes vog hauv. Ho saib mus rau saud ua cas ub, yoov ya ya saud. Kuv niag txiv Paj niag npawg Paj ntawd twb tuag tub pheeb ais rau ntawm tsob niag ntoo. Muaj peb tsob niag ntoo tuaj mus rau saud ces nws txawm txiav ua lub niag lawj thiab txiav cov niag pas tav tag nrho thaiv nws tag nrho, es kom thaum nws tsaug zog na nws txhob poob no na. Ua cas nws cia li pw pheeb ais thiab tus niag lem ceev zuav zaws saud cov niag tes nrauv vias ib txha niag. Yog saib mus rau ntawm lub niag pob tsaig ua cas ntshav si lawm ho liab ploog ntawd xwb yoov ya ntau pem nqees. Yog ib ce tuag tag nrho lauj, niag vauv Tswv Thoob cia li hu kiag ob suab tias, Txiv Paj, Txiv Paj, no los yog tsis teb li, saib ces ub yuv, tuag tib tug qhov muag rua pliav ho qhov ncauj rua u lawm lauj. Txhais niag tes rauv vias ces tib tug niag zuav zaws saud ces niag vauv ntawd cia li tuam phov ntws nce nrad los mus lawm ntag lauj. Kuv nyob pem roob cas kuv hnov hu suab quaj zoj quaj zog no tias, Hlob, Hlob, rig ruaj rig ruaj rig ruaj ntawd los kuv tias ua cas? Hlob, xyov cas rau txiv Paj li lawm lauj. Xyov puas yog leej twg tua txiv Paj los yog txiv Paj ua phaum yuav rau txiv Paj. Txiv Paj tuag nrad lawm os. Kuv tias dag los tiag na, tiag tiag ntag lauj. Koj pom kiag ntag. Kuv pom kiag ntag, kuv kuj tsis tau kov tab sis mas nyob rau saum lub niag lawj zov kauv. Ntseeg heev lawm lauj, txiv Paj tsis zoo lawm os. Hais kiag li no xwb ces ib ce tuag tag nrho li na. Kuv txawm tias qhov twg no ces niag vauv tias nyob nrad lauj. Wb muab rig ruaj rig ruaj rig ruaj los tshwm plaws rau nrad saib kiag ub, tuag tib tus peev ais saum lub niag lawj saud tiag. Ntshai tsis ntshai thaum no ces quaj yeej tsis yog suab quaj li lawm na, hu li cas los yeej tsis yog suab hu li lawm. Kuv tias npawg Paj, txiv Paj los tib tug zuav zaws saud lawm xwb. Yuav ua li cas li lawm lauj, thaum no ces siab ntsws dhia tig toog tig toog tig toog tig toog ho plaub hau ces xyov nws xob nws luaj li cas ib ce yeej tsis muaj ib lub zog li lawm. Kuv txawm tias vauv lauj, wb nce mus rau saud seb yuav ua li cas lauj. Wb txawm muab phom tso kiag rau hauv no ces wb txawm nce mus rau saud. Txog rau saud ua cas rab phom ho hlauv ntawm nws kis nruab nrab mus rau hauv, ho ib txhais tes muab txoj hlua phom thiab mas txhais tes ntawd tseem khuam rawv txoj hlua phom, txoj hlua phom tseem los khuam rawv txhais tes. Ces lub ntsis phom ho tab tom tshwm kiag saud ntshe li ntawm ob nti uas tshwm rau saum qhov lub lawj uas yawg zaum saud na tshwm li ob nti. Ces tib teg ntawm yawg kaus hauv siab txhuam kiag ntawm yawg hauv siab no tuaj mus rau yawg lub caj pas ces teg tshab plaws rau ntawm xwb qwb. Yawg cia li tuag tib tug taub hau pau neej ntawd zuav zaws ntawd. Mas muab xav hais tias ntshe thaum uas niag npawg no nws zaum ces nws muab rab phom txheem rau ntawm nws xub ntiag. Ces peb cov niag phom kej no niag phom ncaws qab na es yus nta tus niag ntaus kej ntawd raws rab phom nqis hav rau nrad. Ces thaum koj tua no ces nws ntaus nrad rov qab los ntaus lub qhov quav phom, phom ntaus qab ntawd xwb. Mam li muab xav hais tias ntshe thaum ntawd ntshe nws tsaug tsaug zog los puas ntshe nws ua phom hlauv ntawm lub qhov ntawd rau hauv na. Ces ntshe thaum nws rub hauv los ces ntshe tus ntaus kej ntawd nws khuam cov ntoo nyob rau hauv yawg qab hauv. Ces ntshe khuam hauv ces ntshe thaum tib rub no ces ntshe niag ntawd plam plaws ces tib ntaus kej ces nrov pag hauv tuaj teb yawg kaus siab, ntawm yawg hauv siab mus rau yawg lub qab caj pas tshwm plaws rau caj qwb. Tuag ntawd lawm lauj, saib rab phom ces rab phom tsis muaj kej tsis muaj dab tsi tag, rab phom nrov lawm. Mam li muab xav thaum no hmo yuav tsaus ntuj uas kuv hnov nrov ib teg ntawd, ntshe yog kuv niag pawg Paj Ntxawg nws ua phom ua yuaj raug nws lawm. Thaum no twb tav su nrig ntshe li ntawm 12 moos yuav nce mus rau 1 moos lawm thiab yuav ua cas lauj, kuv thiab niag vauv wb ces quaj zuav zuav lawm xwb ntag. Txiv neej yawg los thaum no tshee hnyo xwb ntag, tau ris ces laim muaj nyoos xwb, ho niag vauv los tsis kav quaj zab quaj zuav tias hlob yuav ua li cas. Wb ob leeg lawm xwb, ntuj deb kev ntev tag npaum li no yuav ua cas. Yog wb muab nws cia mas hais lawv tuaj kwv nyob tsam ib ntsis ho muaj tsov los muaj tsiaj dab tsi ho los muab nws lawm thiab. Wb mus hais lawv tuaj saib wb mam li muab txo nqis los nyob tsam ib ntsis tuaj txog ho ua li cas lawm thiab. Wb tsis paub ua li cas li lawm ces yog quaj zab quaj zuav tshee noj tshee hnav lawm xwb lauj, kov qhov twg kov yeej tsis yog li lawm ntag. Ces kuv txawm hais tias vauv lauj, tam sim no zoo li no lawm ces ua no na, peb tuaj peb leeg ces li cas los tam sim no tshuav koj thiab kuv wb. Yuav sab npaum li twg los wb coj nws lub cev mus kom txog tsev na. Yog kuv mus koj nyob los koj yuav tsis tau luag, yog koj mus kuv nyob los kuv lub siab kuj tsis qab thiab. Ces wb muab nws txo nqis rau hauv tso kev yos hav zoov li no, wb mus txog rau tom zej tom zos hais yog lawv ntseeg no los kuj yog ib qho zoo, yog lawv ho tsis ntseeg no los mam li coj lawv rov qab tuaj saib qhov chaw no xwb, yog wb muab nws cia ntshe yog qhov tsis zoo. Ces wb mam li muab nws nqis lauj, kuv niag vauv hluas ces kuv niag vauv mam nce mus rau saud ces muab kuv niag npawg Paj Ntxawg ntawd khuam rau ntawm kuv niag vauv xwb qwb ces muab hmab zoj ces nws mam li nqis los, tus tub niag txhav qhi lawm na, niag npawg Paj Ntxawg na. Muab zoj nqis los mus rau hauv no thaum no, kuv niag vauv mam li hais tias hlob, ntshe nag hmo qhov kuv pom pog zaum ntawm ntug cub ntawd es yog txiv ntxawm los yog hais tias nws twb tuag nws pem no es nws ua dab los xwb na yom. Hais li no thiab ces thaum no wb haj yam ntshai lawm tiag, kuv tias tsis hais dab tsi ntau li, wb kav tsij muaj pam coj los nog kwv mus xwb. Ces wb mam li los muab kho ces muab kuv daim niag me nyuam pam mas muab coj los ua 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 tau ces ub twb lig lawm lauj, tab tom ntshe li ntawd twb yog 3 moos rau 4 moos yuav tsaus ntuj lawm. Thaum no ces xyov li lauj, lub ntuj no ti tshaj plaws, toj roob hauv pes hav zoov nuj xiab, me nplooj xyoob nplooj ntoo cuag tuaj ntxuj ntxiag os, me noog dab quaj xiv niab. Ntshai los ntshai tag npaum, txhawj los txhawj ua luaj, kev nyuaj siab ntxhov pov thaum no wb ob leeg koj ntsia kuv kuv ntsia koj. Ho niag npawg Paj Ntxawg tus tib tug qhov muag ruam pliav qhov ncauj rua u lem cees txhav qhiv xwb. Tsis tau li cas li lawm ces li cas los kuv cia li tias vauv Tswv Thoob lauj, tam sim no ces muaj koj thiab kuv, koj ntsia kuv es kuv ntsia koj xwb. Ces wb cov niag nraj thiab cov niag nploos uas muab qha rau saum niag tsuas ntxaij saud cia li muab sau ua tib pawg ces wb rauv taws rau kom txhob muaj yoov es seb ho puas tuaj nqa tau noj lawm xwb. Ho kuv rab phom ces kuv muab cia kiag los mus rau tej khoom ib puas tsav yam ces qhov sib qhov sib ces nqa, tab sis qhov hnyav tej niag nqaij ub no ces pov tseg tag li. Wb kwv los mus na, ces tej tug niag cawm nkoj cawm nkoos thiab ces thaum neeg tsis tau tuag zoo nkaus kuj tsis hnyav thiab. Tab sis tuag tag lawm mas hnyav tshaj plaws li lauj. Kwv tib ntsis zoj xwb xwb pwg yuav ntais li ntag, kev los kev nkhaus kev los kev phem, nce roob nce hav tawm kwj deg kwj ha xwb. Wb los los tsaus ntuj ces wb maub tawm teeb los ib tsam na, kev los kev tho kev, kev los kev tho kev ces maub maub ntshe twb li ntawm 8 moos tsaus ntuj no. Ces kuv niag vauv uas Tswv Thoob hais tias, Ub, hlob lauj, sab dhau hwv li lawm ces wb so tso. Sab los sab tag npaum li no, tshaib los tshaib plab lawm thiab, xyov ua cas tsam no kuv ib ce ces tshee li tshee lawm xwb ces wb pw li os. Kuv tias ua li ntawd los tau. Ces wb txawm rauv ib lub cub tawg loj loj, ib qho niag tiaj tsawv ces wb txawm rauv lub cub tawg loj loj rau nruab nrab, ces wb txawm muab kuv niag npawg Paj Ntxawg tso rau sab nram qab qhov cub nrad. Ho kuv thiab niag vauv Tswv Thoob wb txawm pw rau sab pem qaum qhov cub no. Yeej ntshai ces sib tham sib tham sib tham lig tsawv lawm na ces wb mam pw. Wb pw ces kuv txawm tsaug tsaug zog ces kuv dab ntuj looj hlias lawm os, niag vauv Tswv Thoob ces pheej nti khuj khuaj tsis tshua tau luag na. Kuv txawm tias, Vauv, koj tsis tsaug zog, xav xav dab tsi ntau thiab es li twg los tsam no zoo li no lawm ces xyov zoo li cas tab sis mas li cas los ua tab meeg tuaj lawm ces txog thaum twg mam li dawm thaum ntawd. Ces nws pheej nti khuj khuav khuj khuav pheej quaj ntsuj ntshis ntsuj ntshis no mas zoo nkaus li nws pheej ntshai tias nyob tsam ib ntsis lawv muab wb ntes kaw li ub li no no na, pheej quaj ntsuj ntshis ntsuj ntshis, kuv tias txhob quaj. Li twg los tam sim no zoo li no lawm nyob sawv daws yuav ntseeg wb thiab es txhob quaj. Ces kuv tsaug zog lawm ces nws txawm hais tias, thaum no nws pheej tsis tsaug zog pheej xam mus xam los. Mas lub qhov cub ib nyuag ntshaus zog lawm ntag no na, cov nplaim ntshaus zog lawm ua cas nws txawm pom sawv tsees ntag no lauj. Mas niag npawg Paj Ntxawg mas yeej muab kauv daim niag pam. Ces ua cas niag vauv Tswv Thoob txawm pom kuv niag npawg Paj Ntxawg cia li sawv tsees los tib tug txhav qhov txhav qhis caj dab lem ceev, yeej tseem lem lem ntag tab sis mas cia li sawv tsees zaum. Niag vauv ntsia kiag ces ua cas nws cia li zaum kiag no ces tib tug niag taub hau paus leg qhov ncauj rau u ntawm sab niag qhov cub tsis deb ntawd. Ces ub, tsis tau luag lawm ces niag vauv cia li diaj kiag kuv tias, Hlob, hlob, hlob. Thaum nws diaj kuv li no mas nws saib mas yeej zaum tib tug txhav qhis nram qhov cub tiag tiag, lub niag ntsej muag tig tuaj tsis tso rau ntawm lub qhov cub no. Kuv txawm tias, Hwv no ces nws txawm tig kiag los rau kuv tias, Koj saib ntawm qhov cub ntawd seb. Ces kuv yeej hnov uas niag vauv yeej ua suab mas quaj zab quaj zuav ho tshee noj tshee nas xwb na. Kuv tias, Ua cas? Kuv rua kiag qhov muag. Ces ua cas thaum no vauv hais tias, kuj tsis pom hais tias thaum twg nws txawm sib pw lawm. Ua cas kuv sawv saib, kuv tias, Ua cas? Niag vauv hais kuv tias xyov ua cas, kuv nyob nyob los kuv ntsia, ua cas txiv Paj Ntxawg cia li sawv tsees los zaum nws nte taws ntawd ntsia wb. Kuv tias, Pom tiag mas, yam tshee noj tshee nas tiag tiag li ntag. Ub, haj yam ntshai li lauj. Tsis paub ua li cas lawm ces niag vauv ces tshee noj tshee nas ho yeej hais dib pa xyuav lawm xwb ces kuv txawm tias, Npawg Paj, li cas los koj txhob ua dog ua dig na. Ib sij huam zoo li no lawm, peb tej kwv tij txiv tub tuaj ua ke yeej xav kom sawv daws rov qab ua ke. Tiam sis ho kawg li no lawm no los koj txhob ua dog ua dig no mog, wb yuav coj koj mus kom txog vaj txog tsev, koj mus txog rau koj poj niam me nyuam. Es koj tsis txhob ua li cas rau wb na, koj ua wb dag wb zog thiab ua wb luag thiab, es yuav coj koj mus tsev lawm. Kuv txawm hais li no rau ces ub, tsis tau luag li lawm lauj, niag vauv cia li rau kuv tias wb txhob tsaug zog lawm wb nyob. No ces wb nyob nyob kaj ntug plaws pom kev dawb pes vog ces niag vauv txawm hais kuv tias ua mov tsuaj wb noj tso no ces nws txawm ua tsuaj tsuag mov. Wb noj nas txheeb nas ncuav dhia ntawm tej yeej tsis tua li lawm, ntshai dhau lawm ces ua tsuaj tsuag mov wb noj pom kev huv kiag xwb ces wb rov qab kwv los mus na. Tom roob hauv pes deb li deb, kwv mas qeeb tsis qeeb sim neej no, kwv kwv los ib chim kwv tsis tau lawm ces sab dhau hwv lawm ces vauv cia li hais kuv tias, Hlob lauj, zoo li no ces koj muab kuv ev no ces kuv txawm muab kuv niag npawg Paj Ntxawg no no rau niag vauv ev. Tib tug niag txhav qhoj txhav qhi ces yeej lem cees ces muab sib zoj sib zoj rau vauv ev ces vauv ev los ib ntsis kuv ho ev, kuv ev ib ntsis yog ho ev. Ub, sab dhau heev lawm los nyuaj heev lawm, txog tej qhov tiaj zog ces ho rov qab muab phuam khi ces rov qab txiav ntoo rau wb kwv dua. Ces hnub no wb los ib tav su dua los tau tsis deb li thiab, ces kuj ho muaj hmoo thiab. Ho muaj ib pab niag lawv tuaj mus yos thiab, duj duas duj duas qw ntsoog nrooj, muaj lawv plaub leeg qw qw sab tid ces ho cov niag Hmoob nyob ntawm peb zos tom ntej zog. Wb txawm qw qw tias leej twg os, tuaj mus dab tsi os? Tuaj mus yos hav zoov os. Qw qw li no ces kuv txawm tias tam sim no muaj me ntsis teeb meem es kuv ib tug npawg nws ua phom raug nws lawm es seb nej puas kam, yog kam nej cas los thov nej thiab, nej pab wb kwv mus tsev lauj, wb kwv tsis tau nws tsis zoo lawm. Qw qw ces lawv sib qw sib qw ces lawv txawm los sab tid los, los txog ces ub, kuv niag npawg tib tug niag cev ceem lawm lauj. Lawv los tsis kav tshee noj tshee naj xwb, muaj ob niag hluas, ib niag ntshe thaj tsam li ntawm 21 xyoo, ib niag ntshe li ntawm nyaj 18 los 16 xyoo. Ho dua li cov ces nyaj laus tawm li ntawm 30 ntau xyoo lawm thiab. Li no lawm ces yog tias twb tuaj txog li no ces Hmoob kuj sib paub thiab ne, peb pab nej mus xwb los ua cas lauj? Ces lawv kuj pab peb kwv, wb kwv uas kuv niag npawg Paj Ntxawg los mus tsev. Mas los mus rau lub sij hawm thaum tom tsev piav tom uas niam npawg Paj Ntxawg tsev na, niam ntxawm tsev na, thaj tsam li ntawm noj su tag nrho ntshe li ntawm 1 moos ntawd. Mas cov niag me nyuam lawv mus kawm ntawv tas lawm ho niag niam ntxawm ces pheej tseem nyob ntawm qab qhov rooj tag ces pheej xaws khaub ncaws xaws khaub ncaws ntawd. Ua cas nws hnov qhib plho lub qhov rooj xuas sab tod ces nws txawm khoob ntshis xauj no mas yog pom kiag npawg Paj Ntxawg, ua cas cia li dub muaj zog nkag plho rau hauv txaj lawm. Yeej tsis nqa dab tsi li, cia li nkag plho rau hauv txaj lawm ces niag niam npawg cia li tias, Ub, ces niag thaub ntawd txawm sim los lawm ne, cas kuv tsis pom los thaum twg txawm sim los hauv tsev lawm. Ces niag niam npawg txawm los txog rau hauv tsev, khoob ntshis xauj kiag hauv txaj kuj tsis muaj leej twg thiab. Ab, xauj hauv txaj tag qhov txhia qhov chaw tsis muaj leej twg, ua cas ne? Kuv twb pom niag thaub kom yog los hauv tsev no lawm thiab na. Xav rau tom tag kuj tsis muaj leej twg. Ab, ntshe kuv qhov muag faj xwb hos, txawm rov qab mus xaws pa ntaub xaws khaub ncaws ntawm qhov rooj tag ntawd. Ua cas hnov qhov rooj txaj qeb, hnov lub qhov rooj txaj qhib no na. Ces nws txawm ib nyuag khoov xauj kiag, ua cas kuv niag npawg Paj Ntxawg ib pheeb ntawm lub niag qhov rooj paim ntawm no na. Ib pheeb ntawd tib tug niag zoo kuv pheej tshia nrauj qaum, nws khaum nrauj qaum li cas nws tshia nrauj qaum ntawm qhov rooj paim ntawd. Ces niag niam npawg tias, Ab, ua cas niag tsov tom ntawd txawm sawv nyob ntawd thiab, kuv twb mus hauv tsev twb tsis pom li cas nws ho ib nrauj qaum tshia nrauj qaum ntawd yog ua cas na? Ces niag niam npawg txawm tias, Thaub, koj los thaum twg cas kuv ho tsis nco pom koj na? Tsis teb thiab, cia li ploj ntais rau hauv txaj lawm. Ces niag niam npawg rov qab los khoob ntshis nrhiav hauv txaj, los ua cas nrhiav tsis pom li thiab ne. Nws tias, Npab, twb pom los hauv txaj no lawm, hauv txaj no lawm tiag na. No txawm hu tias, Thaub, Thaub, Paj, no cas ntsiag to. Sawv mus nrhiav qhov txhia qhov chaw kuj tsis pom thiab, ces nws txawm tias, Ub, ntshe kuv qhov muag faj xwb hos. Nws muaj ntsis tsaus tsis tsawg thiab, hauv tsev muaj ntsis tsaus tsis tsawg ces nws txawm xav li ntawd. Ces nws txawm los mus xaws xaws pa ntaub ces twb lig lawm na, twb tav tau ntshe 4 moos rau 5 moos yuav tsaus ntuj no. Ces niag me nyuam yaus tab tom pib twb yuav lawb ntawv los ces niag niam npawg txawm tias, Ab, ua cas pheej tsaug zog nrawv nris nrawv nris dab ntub lawm laus, ces txawm mus pw ntawm lub niag txaj qhua no. Ces nws txawm khoov ntshis pw kiag ntawm lub txaj qhua ces dab ntub cia li looj hlias lawm, looj hlias ces ua cas hauv nruab dab ntub cia li npau suav kiag tias kuv niag npawg cia li qhib plho qhov rooj ces nws ntsia kiag me los tias qhov rooj txuas los ntag no na. Es lub hnab thiab nqa rab phom ces nkag plho los rau hauv tsev ces xyuas kiag ib suab sab heev li lawm no ces txawm muab lub nra uas nws ev txoj no poog rau ntawm uas hauv plab, ho muab rab phom coj mus khuam kiag rau nrad. Mas thaum no niam npawg hauv nruab nrab ntub mas yeej ntsia nws los mus li no ntag no. Ces niam npawg txawm tias, Ua cas thaub, puas tshaib plab puas sab thiab na? Npawg txawm tias, Ub, yog koj niam, tshaib plab tshaj plaws li, sawv los muab cov niag nqaij hauv uas nim no hnab no coj los ua su noj seb. Tshaib tshaib plab tshee tshee li, tsuag tsuag tsis tau noj su li, peb cia li los lawm xwb, tshaib tshaib plab li os. No mas niam npawg npau suav mas yeej pom nws los tiag li no no na. Ces ua cas niam npawg cia li sawv tsees hauv nruab dab ntub txuas kiag lub neej saum no. Mas thaum no npawg cia li sawv tsees tawm plaws rau nraum zoov hais tias kom niam npawg ua mov no ces niam npawg cia li sawv tsees los mus. Ces niam npawg cia li yog toog kiag mas tshwm plaws rau saum neej no mas niam npawg hais tias npawg tawm plaws nraum zoov lawm. Ces niam npawg tawm plaws los niam npawg xav kiag ntawm qhov chaw ntawm tag ntawd hais seb lub niag hnab tso qhov twg, ua cas xav ntawd ho tsis pom. Tab sis nws ua yog toog hais tias npawg rau nraum zoov no ces txawm lawv liag qab rau nraum zoov, ua cas xauj tsuag tsuag qab rooj paim rooj txuas qab vaj tsib taug, ho tsis pom leej twg li na. Es ua cas kuv twb pom zoo kuv nws los lawm tiag tiag mog. Thaum no mas niam npawg twb tsis nco qab txog tias niam npawg tsaug zog no na. Xav rau ub rau no tsis pom, saib qhov chaw khuam phom kuj tsis pom, saib ntawm lub hnab qhov muab txom kuj tsis pom. Ua cas kuv twb npau suav los yog tiag, kuv twb pom los tiag tiag na. Ces nws niag me nyuam thaj tsam li ntawm 11 xyoo tab tom kawm ntawv los txog ces nws txawm tias, Me tub, koj puas pom koj txiv? Tub tias, Tsis pom as, es txiv twb mus yos lawm ne. Yog tab sis mas kuv twb pom zoo nkaus koj txiv los lawm tiag na. Nrhiav rau ub rau no los tsis pom. Ces ib pliag zoj xwb ces thaum no ces peb ib txhia kwv uas kuv niag npawg Paj Ntxawg los ho kom ob tug hluas khiav khiav los mus hais lawv kom lawv txhij neeg tuaj mus pab wb kwv no na. Ces ib pliag zoj thaj tsam li ntawm 30 nas this xwb ces nkawd txog ntua ces txawm hais kiag rau lawv sawv daws tias, Na, hais rau nej paub, lawv peb leeg lawv mus yos hav zoov ua ces Paj Ntxawg ua phom raug Paj Ntxawg tuag lawm mas lawv kwv los lawm es kom nej sawv daws cov kwv cov tij nej pab mus tos thiab. Peb mus yos hav zoov tab sis peb mus txog tid ces tab tom nkawd kwv los ces peb cia li pab nkawd kwv los lawm xwb, hais rau nej paub es seb nws tus poj niam nyob qhov twg es nej mus pab kwv nawb. No ces lawv mus hais kiag rau kuv niag niam npawg hais tias, Ub, niam npawg lauj, koj puas hnov xov hnov dab tsi? Lawv los hais rau peb mas xyov yog tiag los yog dag hais tias Paj Ntxawg mus rau tim hav zoov ces nws ua phom raug nws tuag lawm no lauj. Hais kiag no xwb ces niag niam npawg tsa taw hlo tam sim nrov toog quaj la quaj tsis tau ncia li ncia xwb los huam cheeb daws lawm xwb lauj. Lawv muab zaws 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 ib chim no mam li hnov quaj quaj ncig qab vaj tsib taug, nyiav vawm vwm xwb. Lawv tias kom txhob quaj quaj, tu vaj tu tsev li cas los puam chawj, tu vaj tu tsev ib ntsis no ces yuav coj los txog ua dab ua qhuas, kuj tsis paub tias tiag los dag thiab, tab sis lawv hais li ntawd xwb kom txhob quaj quaj, nyaj tsum yog dag xwb. Ces niam npawg quaj vawm vwm rau ub rau no vau kev kus lawm xwb, qav me tub me nyuam ces sawv daws nyiav qog pes qees. Ces lawv ib txhia kuj tuaj tos peb na, tuaj tos peb, peb kwv mus txog twb tav tau ntshe li ntawm 11 moos ib tag hmo. Txog ntua xwb ces niag niam npawg rov qab tsa taw hlo ces vau kus rau ntawm kuv niag npawg lub xub ntiag. Yeej quaj kawg, tej thaum no txaus tu siab kawg nkaus thiab kuj txaus ntshai kawg thiab. Tau ib hnub, ob hnub ib hmo thiab ib tag hmo lawm. Coj los txog ces lawv mam rhaub dej sov so ces muab coj los ntxuav, muab coj los pas yiag ntxiag rau ntawm tag ntawd, lam muab sib yuam sib yuam rau ntawm tag. Niam npawg Paj Ntxawg quaj quaj ib ntsis zoj xwb ces ua cas ntshav ncauj ntshav ntswg cia li pais loj ho di ncauj di ntswg cia li pib o pib txawv li lawm na. Neeg no mas cov neeg uas tuag es nws ua dab lawm mas lub cev tuag lawm yeej txawv hlo li cov uas tsis ua dab. Cov uas tsis ua dab mas nws tuag mas nws lub cev zoo nkaus li yeej zoo zoo li qub lwj los tsuas yog ib nyuag lwj me ntsis me ntsis xwb, tsis lam hais tias cia li yuav lwj tam sim ntawd lwj dog lwj dig li na. Ces niag npawg Paj Ntxawg ces cia li lwj dog lwj dig ces pais dog pais dig ces di ncauj cia li ntxi ntse ces pom hniav dawb paug li tiag. Saib saib thaj tsam li ntawm twb li ib xuab moos nyob nyob xwb na ces lub cev txawv hlo ntsej muag txawv hlo di ncauj ntxi tas qhov muag cia li rua pliv ho tej ntiv tes ntiv taw ces nruj nrwb nrees lawm xwb lauj. Thaum no ces niam Paj Ntxawg tsis tau luag quaj li lauj, niam npawg cia li kua muag tu nrho. Peb muab npawg Paj Ntxawg coj los ua dab ua qhua tau ob hmo, lwj lwj tshaj plaws suav hmo thib ib hmo peb los txog thiab los rau hmo thib peb xwb lawm. Lwj tshaj plaws kiag yeej tsis zoo yuav li lawm, neeg raug phom tuag thiab mas lwj phem tiag tiag txaus ntshai tiag tiag li, tsw lwj ntxiag tsw iaj nkhoob xwb. Kuv thiab niag vauv Tswv Thoob wb kuj tau pab ib tug phaw nyuj coj los tua rau npawg Paj Ntxawg. Thaum no lawv kuj yeej tsis ntseeg wb li thiab, twb muab niag npawg Paj Ntxawg coj mus faus tag lawm. Ces peb mam li coj kev txwj laus neeg coj nom coj tswv tuaj mus saib rau pem tim qhov chaw uas nws ua phom raug nws. Ces nws rab phom lawv wb yeej muab zais tib si lawm thiab, tuaj mus txog ces wb mam li piav hauv paus hauv ntsis rau lawv hais tias wb yeej tsis paub tiag tiag li mas peb qhov chaw pw pog nram no, ces nws qhov chaw pem mas nyob rau pem. Ces mus txog rau pem ces lawv mam li saib xyuas ib puas tsav yam ces kev neej kev tsav xwb, lawv kuj tias li cas los puam chawj, nyaj tsuas yog nws ua phom hu yuav rau nws tiag xwb, rau qhov tib teg ntawm qab caj pas tshwm plaws rau nram caj qwb, thiab rab phom yeej hlauv li no li no ces yeej piav tag rau lawv ces lawv tias li cas los puam chawj, tuag tsis tuag twb tuag lawm ces neb pab ib leeg 10 hnab txhuv rau uas niam npawg lawv rau xyoo no kom lawv tau noj tau haus, rau qhov tus txiv tuag lawm ces tsis tau noj. Mas 10 hnab txhuv no ces neb ho muaj xyoo no no los neb muab, tsis muaj xyoo no no los xyoo tshiab tom ntej kom neb npaj tau 10 hnab, ib leeg 10 hnab txhuv rau nkawd na. Ces kuv thiab niag vauv wb kuj npaj tau ib leeg 10 hnab, kuv cov niag ces kuv them tsib hnab, ho vauv Tswv Thoob ces yog muaj nplej ntau thiab ces yog them tag nrho 10 hnab. Kuv ces kuv them tsib hnab ua ntej, twb xyoo tshiab mas nplej tshiab siav kuv mam li them tsib hnab. Los mus rau lub sij hawm thaum kuv niag npawg ntawd tuag tag nrho los mus tau ntshe li ib lub hli ntawd. Ua ntej ntawd kuj tsis muaj dab tsi li thiab, kuj ntsiag twg tos lawm xwb, ua cas twb tuag los mus tau ib lub hlis twb muab tso plig tag lawm lauj. Muaj ib hmos ces npawg Paj Ntxawg niag nyab txawm sawv los mus tso zis. Npawg Paj Ntxawg mas muaj ib tug nyab, nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm, tus hlob ntshe twb muaj li ntawm 5 xyoos, ho tus yau ntshe li ntawm ib xyoos ntau. Ces niag nyab txawm sawv los mus tso zis no ces nws tawm plaws ntawm qhov rooj pais tawm plaws los xwb tus dawb paug sawv ntawm tag ntag no lawm. Luaj nkaus tus tib neeg ntag, dawb paug ntawm tag xwb, ua cas ntsia sawv nres nrheev rau hauv pawv plag. Thaum no mas peb tsis tau muaj fais fab taws thiab, tab sis cov niag qhov tsev kuj nyob rau sab nraum zoov qaim li nyuag tsis tsawg ces qhov tsev kuj kaj li lug. Mas tus nyab nqa lub teeb ntawm tes os, ua cas dawb paug ntawd ces tib kab teeb rau xwb ces tsis pom dab tsi li no na. Kab looj teeb rau xwb ces yeej tsis pom dab tsi li. Tab sis tua kiag lub teeb ces dawb paug ntawd no ces niag nyab cia li quaj nrov vaj nkag plho rau hauv txaj tias, Ab, tsis ntawm tag ntawd dawb paug ntawd. Quaj lav rau hauv txaj ces niag tub thiaj tias, Ua cas ua dag mas? Quaj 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 kauv pam dag tias, Ab, tsis dawb paug ntawm tag ntawd. Niag tub sawv los txog ua cas kuj tsis pom dab tsi thiab, koj lam dag xwb tsis muaj dab tsi. Niag nyab hais tias tiag tiag ntag no ces nyab xav ua nws zis ntub ris tag li na. Nyab quaj lag xwb. Tag kis lawv muab sib piav sib piav tias, Ub, nag hmo mas Paj Ntxawg tus nyab sawv los pom ib tug dawb paug ntawm tag ntawd mas kuj tsis paub tias yog neeg los yog dab los cas, tab sis mas pom ib tug dawb paug ntawm tag ntawd. Lawv txawm tias, Ub, nws yuav muaj dab tsi, tej zaum ntshe nws qhov muag fam nws ntshai nws pom xwb. Ces thaum thawj thawj zaug no mas lawv tsis ntseeg thiab os, peb sawv daws los kuj tsis ntseeg thiab. Dhau ntawd los mus txog rau lub niag caij thaum no, sawv daws tab tom pib cog nplej zom pes zaws na. Cog nplej zom pes zaws ces npawg Paj Ntxawg tus poj niam uas niam npawg Paj Ntxawg thiab nws tus tub tus nyab ntawd thiab ib tug me ntxhais ntshe li ntawm yog 9 xyoos ntawd, lawv txawm mus pw nram teb cog nplej os, mas muaj ib thaj nyob rau nram hav zog mas los ntawm npawg Paj Ntxawg ntawd thaj los rau nram hav no ntshe yuav li ntawm 15 nas this los puas 10 nas this, ib nyuag qhov deb tsawv. Muaj ib thaj npuab kiag ntawm npawg Paj Ntxawg thaj rau sab tom ntej thiab yog npawg Paj Ntxawg ib tug kwv thiab, tab sis mas thaj ntawd ces lawv tsis tuaj pw ua teb, lawv tsis tau cog na ces lawv tsis tau tuaj pw. Mas muaj ib thaj rau nram hav ces lawv pw rau nrad thiab na. Lawv twb mus cog nplej tau ob peb hnub lawm ces npawg Paj Ntxawg niag tub txawm rau tau ib lub niag w rau pog pem kaum hav muaj muaj ntsooj ces npawg Paj Ntxawg niag tub txawm mus tua ntsooj rau pog pem kaum hav lawm. Ces niam npawg thiab niam nyab thiab rau cov niag me nyuam lawv nyob, thaum no mas hli tsaus ntuj kiag ces hli tseem nyob ib ntsis li ntawm 9 moos los 10 moos ntawd ces hli mam li poob na. Ces lawv cov niam tub noj hmo tag ces niag me ntxhais txawm tawm tso zis. Ua cas nws ntsia mus rau txoj kev dawb paug tid hav tej kub hnyiab puas ntoo dub pes vog. Ua cas nws ntsia cia li muaj ib tug neeg los los na, dub nciab mas los nrawm nroos nrawm nroos, thaum nyob rau pog nram no ntsia pem mas nrawm nroos nrawm nroos. Ces nws saib saib ces los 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 ua cas los txog yuav luag txog rau lawv ces cia li los qeeb qeeb lawm. Ces niag niam npawg Paj Ntxawg cia li tias, Maiv, koj mus tso zis li cas koj mus tsis txawj los pw na? Txawm tias, Niam, kuv saib seb leej twg los tid los ua cas cia li los nres tsis tsawg rau tod lawm xwb os. Yog hais tsis li xwb los mas, nkawd tus tub mas hu ua Lis no, ntshe Lis tua nas Lis los xwb os, koj cia li los tsev. Ces niag me ntxhais ntsia ntsia ces los txog ze zus ze zus tshuav li ntawm ntshe tsib daj los rau daj ntawm lawv qhov rooj ntawd. Ces nws pob ntoos dub pes vog cas nws cia li los qeeb zus qeeb zus cia li nres zus nres zus. Ces niag ntxhais ntshai tsis tsawg ces niag ntxhais cia li nkag los rau hauv tsev ces nyob ntawm qhov rooj xauj. Niag niam tias, Kav tsij los pw na, pw xauj dab tsi los. Ces niag tsev teb lawv kuj muab xov ua dog ua dig, cov niag nruab coj los xov ua dog ua dig. Ces niag me ntxhais pheej tias xyov leej twg los txog ntawd na has niam. Niag niam npawg Paj Ntxawg rov qab nthe tias, Kav tsij los pw na has, leej twg los kav liam los mas, Lis los xwb los mas, a cas pheej mus xauj dab tsi li los. Mas nthe ces niag ntxhais txawm cia li los pw. Tab sis niag ntxhais pheej pw pheej xauj, pheej pw pheej xauj, thaum no mas lub hli tab tom yuav poob ces niag pom kev dawb lub liag lawm xwb na. Ua cas niag ntxhais xauj ces cia li tawm plaws pem niag pob ntoo ntag, cia li kom yog tub dub nciab los nres kiag ntawm lawv qhov rooj tsis deb ntshe li ntawm ob daj xwb ntag no lauj. Cia li sawv nres nrheev dub nciab ntawd ces niag ntxhais cia li tias, Niam, niam, yog Lis li os, yog Lis cas hais tsis los tsev lawm es, koj saib seb los sawv tus niag dub nciab ntawd na. Niam Paj Ntxawg tias, Ua ntsuag dag, tej niag pob ntoo xwb los mas, kav tsij pw rau tag kis cog nplej. Tab sis niag ntxhais thiaj muab tias, Niam, tiag tiag ho koj sim xauj seb. No ces niag nyab txawm sawv tsees xauj tias, Maiv, koj pheej hais dab tsi xauj dab tsi los qhov twg na? Ces niag nyab txawm xauj kiag ntawm qhov tsev ua cas sawv tub dub nciab ntsej ntsos ntawm qhov rooj li ob dag tiag no lawm. Ces ua cas leej twg mus txawv tag npaum li no? Lub niag caij no mas muaj ntsis muaj cov niag Hmoob thov txim ntau ntawm cov kwv tij neej tsa nyob tom hav zoov thiab lawv tias Hmoob cov fab no los mas. Ua cas sawv nres nrheev ntawd ces niag nyab cia li cej tuag tag ces niag nyab txawm tias, Niam, ua cas leej twg cia li lam sawv nres nrheev ntawd nyob tsam ib ntsis yog cov fab los leej twg na? Niag niam tias, Dag los tiag na. Ob niag tias, Tiag tiag ho. Ces niag leej niam niam npawg Paj Ntxawg cia li xauj kiag ua cas dub nciab ntawd tiag. Ub, ntsis yog cov fab los puas peb los ua cas li lawm lauj? Ces tshee noj tshee hnav xwb, txhua leej txhua tus cov niam tub ces lawv ua vij ua voog hauv ntag lauj, sawv los mus rauv tsuag tsuag taws. Ces ib tug xauj ces ua cas nws txawm cia li hla hlo rau pem qaum tsev ces ploj ntais rau pem cov niag pob ntoo pem lawm. Yuav ua cas li lauj, niag nyab thiab me ntxhais ces mus tuag tag ces ib ntsis ces kawg Cob Fab muab lawv puav los li cas li lawm. Ntshe lawv yeej soj paub hais tias tus tub mus tua nas lawm ces ntshe Cob Fab thiaj los puav lawv ntag. Ploj rau pem lawm ces npawg Paj Ntxawg cia li tias tam sim no ces peb cia li khiav lawm puag nram Hmoob nrad coob nrad, peb mus nyob rau nrad xwb ntag lauj. Ces lawv cov niam tub cia li sau khaub hnab khaub seev puag me nyuam ces lawv khiav ua vij ua voog tawm teeb yog twb tawm khiav mus rau puag nram Hmoob uas yim mus li ntawm 10 tawm nas this rau nrad ces mus nrog lawv pw nrad. Ces tsam no npawg Paj Ntxawg niag tub nws tsis paub li, nws mus tua tua nas ntsooj tau li ntawm rau xya nyaj, twb li ntawm ntshe 1 moos los 2 moos ces nws mam los. Ua cas nws los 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 txog kiag tom no ntsia rau tom tsev tau cas tus dawb paug sawv ntawm qhov rooj. Yeej ib ce xob pes vog ntag lauj tias ab, ua cas dab tsi sawv dawb paug ntawm qhov rooj ntawd? Es kuv poj niam lawv muab hnab los muab dab tsi tso rau ntawd cas dawb paug ntawd na? Kab looj teeb mus rau, tsis pom. Tua kiag teeb, dawb paug ntawm qhov rooj tiag. Yawg nres nrheev khuam rab niag phom thiab ua cas mus txawv tag npaum no ne? Rov qab kab looj teeb rau, tsis pom, tua teeb dawb paug tiag. Yawg txawm hnoos ib suab, yawg kuj xav tias yog poj niam los tsam yog niam sawv los tso zis ces txawm hnoos ib suab. Ua cas cia li pom qhov dawb lias ntawd kiv leej rau nram qab tsib taug ces cia li pom ntais rau nrad lawm. Yawg kuj ntshai tsawv ntag lauj. Maj mam los maj mam kab teeb rau pem rau tod rau pem rau tod, hais lus li loos li loos, li loos li loos los. Ua cas los txog qhib plho qhov rooj saib saum txaj, txaj chaw nqha nruj nrig xwb, tsis muaj leej twg pw los li. Ua cas tsis pom poj niam me nyuam thiab tsis pom kuv niam lawv tag los yog ua cas? Yawg xav zoj tias, ntshe tub sab los muab lawv puav mus tag li lawm lauj. Ntshe tus no tseem los soj kuv xwb los ua li cas li lauj. Yawg tawm plaws tam sim ntawd ces yawg cov niag nas tsuag pov rhees rau hauv rab phom kej nta kiag. Xav kiag tias tsis tau li cas los kuv khiav mus rau lawm puag nram lawv seb yog ua li cas kuv poj niam me nyuam lawv pawv tag lawm. Yawg ntsej muag tuag tas ces sa lam ntws tuam phov ntws mus txog rau nrad ua cas lawv pw ua vij ua voog kab teeb cas lawv txhua leej txhua tus sib txiv qe hauv tsev xwb ua li cas? Lawv tias, hu, koj poj niam me nyuam thiab koj niam lawv los pw ntawm no lawm na. Nag hmo mas lawv pom ib tug dab tsi mas sawv los nres ntawm qhov rooj tsev teb mas nres nres mas nws cia li khiav rau pem qaum tsev ces lawv khiav tuaj lawm xwb na. Mas lawv yeej soj tos nws sawv ntawm qhov rooj yeej ntev tsawv no na, ntshe ze li ntawm 6 mus rau 10 nas this mas nws mam li khiav ntawm qhov rooj ces lawv mam li khiav tuaj lawm. Yawg los txog yawg kuj tias yawg pom tus dawb paug ntawd thiab ces muab xav los mus ces ntshe yog dab xwb. Ces lawv tsis tau luag pw rau nram teb lawm, lawv cog tsuag tsuag nplej tag nrho ces lawv los mus rau pem tsev. Muaj ib hmos niam npawg thiab niam npawg tus me nyuam nkawd pw rau hauv txaj, ces kuv niam npawg Paj Ntxawg ua dab los mus xuas kuv niag niam npawg no tiag. Niam npawg tias nws pw pw ua cas nws hnov dheev los ces cia li xuas xuas nws no na. Ces nws kuj xav tias ntshe muaj hluas nraug leej twg siab phem saib tsis taus nws lam los mus xuas nws pob los yog ua li cas. Los ces nws mloog cas nws cia li xuas kiag, chwv kiag lub tsho, chwv kiag caj npab los rau sab plhu. Ces niam npawg txawm cev tes zuaj zog nws txhais tes saib yog leej twg no, ua cas zuaj zog tau ib txhais tes txias txias mas txhais tes ntawd mas zoo nkaus txhais tes tuag no na. Zuaj zog xwb ces nti plam plhuav tam sim ntawd lawm ntag ces ntsiag to lawm xwb. Niam npawg qw ntuj qw teb ces sawv los kab teeb, ua cas kuj tsis pom dab tsi, lub qhov rooj txaj kuj liaj rau sab hauv thiab. Niag tub thiab niag nyab sawv ua vij ua voog tom txaj tias, niam ua cas? Niam, ab tsi los xuas kuv, leej twg xuas kuv, leej twg siab phem lam los saib tau kuv na. Ua cas sawv saib lub qhov rooj txaj kuj liaj sab hauv zoo zoo, qhov txhia qhov chaw kuj tsis pom dab tsi, ua cas los ho mus xuas li no. Dhau plaws ntawd los mus tau li tsib rau hnub xwb ces kuv niag niam npawg Paj Ntxawg mob lawm. Mob cuam, neeg kaum tsawv los tab hais tias yog npawg Paj Ntxawg los mus saib, npawg Paj Ntxawg los nco nco es los mus xuas xwb no na. Ua neeg twb tau li ntawm ntshe ze ib lub hlis lawm na, niam npawg Paj Ntxawg mob yuav kom mob pw nthi saum txaj kuj tsis pw thiab. Thaum mob ces mob ceev ceev, ib ntsis zoo nkaus li kuj ntaug zog kuj sawv tau ncig qab vaj tsib taug lawm. Ces ua cas thaum no twb zoo zog lawm, muaj hmo ntawd sawv daws kuj tsis mus nyob tsis mus zov lawm, twb ib tag hmo. Ces niag tub nws sawv los mus tso zis, ua cas nws sawv tsees saib kiag mus rau tom niam npawg Paj Ntxawg lub qhov rooj txag, tus dawb paug nres nrheev ntawm lub qhov rooj txag tiag. Ces nws txawm kab loo teeb rau cas tsis pom dab tsi li, nws txawm nthe qhov tias, leej twg? Ua cas los sawv ntawm koj dab tsi? Niam. Niam teb txaj tias, hwv, leej twg sawv dawb paug ntawd na? Niam tias, a, niam muaj leej twg na? No ces zoo nkaus nws cia li kiv pes yees nkag plho ib lub qhov tsev lawm no na. Thaum no mas cas cia li zoo nkaus li ib tauv huab los ib co pa xwb na, kaub pes yeem ces nkag plho rau ib lub qhov tsev ploj ntais rau sab nraud lawm. Yog sawv los mus yog niam kuj tsis paub qab hau dab tsi nws pw nws hauv txaj thiab, tib tug me pw txog siav qhov qhia hauv. Lub ntuj kaj tag kis rov qab mus saib yaig saib neeb hais tias ntshe nws txiv nyob nco, es nws txiv kuj niag npawg Paj Ntxawg ntawd rov qab los. Dhau thiab los mus tau ntshe li ntawm ib lub as thiv tom qab ces kuv niag niam npawg Paj Ntxawg cia li npau suav tias npawg Paj Ntxawg txawm nqa tau ib tug ncej puab qaib los rau niam npawg no na, txawm tias koj niam, koj mob mob tau ob peb hnub no noj ncej puab qaib. Niam npawg txawm tias, Ub, mob mob es kuv niam noj lab ncej puab qaib na koj txiv, yeej nqhis kawg tab sis noj tsis laib, es koj noj koj mas. Ces niag npawg Paj Ntxawg txawm tias, Koj niam os, kuv muab tso rau pem txee no tag kis koj sawv los no ces koj noj. Ces npawg Paj Ntxawg txawm sawv tsees kom yos los mus rau pem no ces niag npawg Paj Ntxawg hnov dheev los cov tsaus ntuj nti, hnov tsw tsw lwj heev no, tsw iab nkoob xwb ntag, niag npawg Paj Ntxawg pw tsis taus li lauj. Ces nws cia li tsa nws tus tub tias, Li, nyab neb sawv rau taws seb cas yuav mus tsw dab tsi phem ua luaj li os. Ces niag tub thiab niag nyab txawm sawv los mus rauv taws ces txawm tias, Ua cas, tias xyov ua cas kuv npau suav li no cia li tsw tsw lwj heev os. Ces txawm los mus yws yws ub yws yws no ces tag kis twb kaj ntug niag nyab mam sawv los mus ua tshais. Ua cas muaj ib lub phaj nyob rau tom lub kaum txee ces ib tug ncej puab qaib tseem muaj plaub tsis tsawv lo lo ntshav nyob rau tod tiag. Niag nyab txawm tias, Ua cas niag muaj ncej puab qaib no ho nyob qhov no ho dob tsis huv thiab leej twg niag ne? Txawm nug niag txiv tias, Li, es tus ncej puab qaib no leej twg tus cas ho nyob qhov no ho tsis muab dob kom huv, tseem los lo plaub nyob tus niag nyoos tsia qhov no na? Li tias, Xyov a, nug niam seb mas. Li nug kiag niag leej niam, ces niag leej niam tias, Ua, es muab niag ncej puab qaib nyob pem koj tiag los? Nyab tias, Tiag mas. Tus nyab, nag hmo kuv npau suav li ntawd ntshe koj txiv nqa coj los pov pem koj ntag lauj. Zuag zog niag ncej puab qaib ces ua ntiag rau pog nram qab laj kab aub sib huas nyiag rau pog nrad lawm. Dhau los mus thiab tau ntshe li ntawm ib lub hlis los ob lub hlis tom qab thiab, ces npawg Paj Ntxawg niag tub Lis ntawd niag me ab ua li ntawm 5 xyoos ntawd na, los nyob hauv tsev ua cas nws cia li tuam phov ntws nraum zoov nqa ib niag diab kuv leb kuv leb kuv leb kuv leb tua rau niag diab ntawm tes. Tuam phov ntws los rau hauv tsev ces niag nyab pom ces niag nyab txawm tias, Me nab, ua cas koj nqa niag noog ntawm ko, leej twg muab koj na? Ces niag me nyuam cia li tias, Yawg muab kuv, yawg muab kuv. Yawg twg? Es hais tsis yawg mas peb yawg mas peb yawg muab kuv. Es yog nyob qhov twg muab koj na? Yog nyob tom tsev ntawd yawg muab kuv es yawg mus rau tod lawm. Hais li ntawd no tuav rawv niag diab ntawm tes tseem quaj quaj tiag, tsis tau muab rho ti li tus diab tseem ciaj ciaj. Ces niag nyab mus txog ntua ces niag nyab cia li chua ntiag muab niag diab tso plhuav ces niag diab ya nrov plawg rau puag tom hav khaub lawm. Ub, cas mus ntshai tag npaum no. Peb sawv daws nug tus me ab ntawd ces tus me ab ntawd yeej tias nws pom nws yawg no na. Nws nyob nyob ntawm tog tsev ces nws yawg cia li cev kiag tus noog rau nws hais tias, Me nab, noog, noog nqa mus rau koj niam ci koj noj. No ces nws txawm txais kiag tus noog ces tuam phov ntws los hauv tsev mas nws pom yog nws yawg tiag tiag ntag los ntawm tog tsev. Sim neej no peb mas ntshai tshaj plaws, niag niam npawg ces yeej tsis tau luag li lawm, ntawm caj dab ces kaug hlab liaj kaug hlab ntsuab ces yeej khi tsis vij tsis tom li. Los muaj ib zaug thiab niag nruab hnub nruab nrig niam npawg pw rau hauv txaj, ua cas niam npawg lub qhov rooj txaj mas tsis kaw na, nws cia li pom kom yos ntawm qhov rooj ces nws tig kiag saib ces yog npawg Paj Ntxawg ntag no na. Yog npawg Paj Ntxawg ntag cia li kom yos ntawd nkag plho los rau hauv txaj ces niag niam npawg cia li qw tawg ntho, ua cas ho tsis pom dab tsi li lawm. Mas lawv yeej ib sij ntsib me ntsis me ntsis ib sij ntsib ib qho ua ua ces niam npawg mob mob, niam npawg Paj Ntxawg kuj tau tuag lawm nawb. Thaum tuag lawm ces kuj tias npawg Paj Ntxawg nco nco es npawg Paj Ntxawg los muab tos lawm mas tau ntshe li ntawm ib lub xyoos ntau tom qab ze ob xyoos ntawd ces niam npawg Paj Ntxawg kuj tuag lawm qab li hais ntawd. Ces npawg Paj Ntxawg tus tub thiab cov me nyuam lawv kuj tau khiav los mus raws cov kwv tij nyob rau sab Xiav Khuam lawm. Es zaj me dab neeg kuv npawg Paj Ntxawg phom rau nws thaum ua dab mas txaus txaus rhiab tshaj plaws. Muaj ib zaug puag tom qab no thaum niam npawg twb tuag thiab tus tub tus nyab twb khiav los mus raws cov kwv tij lawm, ces peb mus yos hav zoov ib zaug mas tsis paub tias yog kuv ntshai es zoo li ntawd xwb los puas xyov yog tias yeej muaj tiag li na. Peb mus yos hav zoov ces kuv txawm mus zov mab ces kuv txawm dai lub niag us kuv pw kuv pog pem hav zoov. Twb lig lawm lauj, tab tau ntshe li ntawd twb yog 10 moos lawm, zov tsob niag txiv thiab. Ces kuv dab ntub txawm looj hlias lawm ces kuv txawm npau suav kiag tias kuv niag npawg Paj Ntxawg los ntag. Muab ris ruaj ris ruaj tshwm plaws, txawm hais kuv tias, Ub, Hlob Zam, koj tuaj yos hav zoov los? Kuv tias, Kuv tuaj yos hav zoov na has, koj muaj dab tsi los na? Yog has tsis tsham zoov ua si thiab xwb los mas, nej tuaj tsawg leej rau kuv no na. Ces ua cas nws hais kiag lus li no ces nws txhais tes txawm los tuav kiag kuv txoj hlua u no, tuav kiag kuv txoj hlua u. Thaum no hauv dab ntub npau suav xwb kuv txawm ras kiag tias, ab, kuv niag npawg Paj Ntxawg twb tuag lawm, ua cas niag npawg Paj Ntxawg ho los txog qhov no na? No ces nws txawm txheem duav daws nrog kuv tham no, nws txawm saib mus rau tom tsob niag txiv mab no ces nws txawm txhais niag tes tuav txoj niag hlua u ntawm kuv ko taw ntawd. Ces nws tuav ces nws txawm pheej muaj ib nyuag fiav ib nyuag fiav ces kuv hnov kuv yeej ua viav vias viav vias ces kuv txawm tias, npawg, koj txhob fiav li ko tsam txoj niag hlua u tu. No ces kuv cia li hnov dheev tam sim ntawd mas kuv lub u yeej muaj ntsis co muaj ntsis co tiag na. Mas kuj tsis paub tias xyov kuv tshee es cua hlob ntoo co es lub niag u fiav fiav xwb los xyov li cas. Kuv hnov dheev ces lub u ces ua viav vias tsis tsawv viav vias tsis tsawv ces kab looj teeb rau pem kab looj teeb rau tod ces ib ce xob pob qav kaws pem raws taub hau xob luab phawv ces kuv cia li zuag zog pem zuag zog nrad ntag tsis kab mab li lawm, chua kiag hlua u plas tsuag tsuag xwb ces zuag kiag ntsaws hauv hnab kuv tuav phov ntws los rau puag nram peb qhov chaw pw. Lawv tias, ua cas koj ho tsis zov mab koj ho los lawm na? Kuv tias, hu, npau suav phem, npau suav phem li cas? Kuv npau suav tias kuv niag npawg Paj Ntxawg cia li los pem los tuav kuv txoj niag hlua u fiav fiav, kuv hnov los u fiav fiav ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li khiav los lawm. No mas piav mas thiaj yuav piav npaum nkaus li yuav muab tus npawg Paj Ntxawg coj los piav qhov tsis zoo, tab sis lwm twg los kuv zam txim pub thiab kev mus plob sab yog hav zoov. Ces yeej muaj ntau tsav ntau yam ua txaus siab thiab txaus ntshai tshaj plaws, kuv tus npawg los nws tuag lawm. Yeej muaj ntau tsav ntau yam ua rau ib ce tshee hnyo thiab vauv Tswv Thoob niaj hnub nim no piav txog yeej tseem rhib ib ce. Es txawm tau muab piav tej qho zoo nkaus li saib tsis taus cov me tub me nyuam leej twg, tsis txuag lawv niam lawv txiv los kuj thov zam txim cov me tub me nyuam thiab mog. Lawv muab piav piav rau saum huab cua xwb es kom sawv daws mloog laug caij laug nyoog ntuj sab sij huam lub neej qub qab dhau los tsis ntev ntawd. Vam thiab cia siab hais tias cov me tub me nyuam hnov lawm los kuj yuav tsis xav li cas thiab. Thaum kawg kuv Kaus Loos kuj ua tsaug rau hlob Zam los puas yog txiv ntxawm thiab ua tsaug rau koj zaj me dab neeg piav tau txaus rhiab kawg nkaus. Piav li no thiab ces kuv niag yog yog hav zoov ces kuv ces hnov kuv cov plaub xub qwb sawv sawv plaub xub qwb sawv sawv plaub xub qwb sawv sawv rhiab rhiab tom nraub qaum rhiab rhiab tus kwj tw nce rau pem lub caj qwb. Ua tsaug rau koj yeej txaus txaus nrog nej tu siab kawg tiam sis mas ib sij huam thaum ntej kuv nco nco tiam sis tom qab no ua ua dab ces kuv ho rhiab rhiab. Es lwm twg los kuj ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv thiab niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus cov pab txhawb nqa los txog puag thaum kawg nkaus no thov kom ntuj pab tej pov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb mog. Ua tsaug.